ТӀаккха кино оха яр бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цхьаъ бен бахьана дан а дац, вай нохчий, вай кинош яа яц. ХӀара дуьне ма ду, дуьненахь мел волу стаг вайх лаьцна кино йохуш ву. ТӀаккха цара яьхначу кинонаш юкъахь, я вай сий айдеш, я вай цхьа деган там беш хӀума цаьргара цкъа а долуш дан а дац, тӀаккха вай ваьш ца яьккхича, вайна ма еза кино, наха вайх лаьцна йоккхур йоций хууш, оцу ниятца арадевлла, оха кино яьккхина, бакъдерг дийца деза, массо а хӀума санна дӀадолуш, атта а яра, делахь и чекхъяккха инзаре хала а дара, Дала цхьа хаза собар а делла, хаза Делан къинхетам болуш, чекхъяьлла кино. Оцу хӀуманна тӀехь болх бан, оцу хӀуманна тӀехь и говзалла хьалаяккха аьлла, оха цу тӀехь дуккха а болх бира, хӀунда аьлча цхьа дагадеанарг дӀадаьккхича, цунна нах бийлар а беха, кхин цунах кхин пайда а хир бац, тӀаккха тхо оцу хӀуманна кийча ду аьлла хеттачу хенахь, оха и болх дӀаболийра. Оцу балхахь хаарх а ца тоьа, говзалла хиларх а ца тоьа, Ӏилма хиларх а ца тоьа, юха ахча а деза, тхуна оцу ахчанца тхан хилла клиенташ гӀо а дира, Делан къинхетам хилла чекхъяьккхина тхо и кино. ТӀаккха оцу кинон мах тахана аша цуьнан хадор бу, оха шуьга тидаме юьллу кино. ТӀаккха оцу кинонал совнаха оха цхьа Еврочеченец аьлла хьайиллина цхьа сайт яра, цигахь уьзза Ӏалашо яра тхан вай нохчийн кӀентий, молодёжь хилийла, кхечеран хилийла, мотт Ӏамар сов доккхуш, юха оьздангалла хилийла, и вовшийн барт хилла, массо а агӀор оцу хьокъехь цунна аьлла леррина хьайиллина а яра оха. Оцу тӀехь оха дуккха а болх бира, дуккха а видеош а яхира ненан маттах лаьцна. Делахь хӀара тхан коьрта проект ю. Тахана оха хӀара кино шу тидаме ю, Дела реза хуьлда кхуза дахкарна. Deutsch verstehe nicht, hier ist Tschetschenien. Ja, aber wir sind in einem Kinosaal, der da, wo auch österreichische Gäste da sind, Zuschauer, danke fürs Kommen. Ich würde Sie kurz begrüßen und Ihnen kurz zusammenfassen, um was in diesem Film geht und was wir heute vorhaben. Der nächste Buch. Ja. Aha. Ja. Кино суна чӀогӀа хазахетара. Хаза яьккхина а яра. Переиграть дина хӀума дацара цигахь, чӀогӀа цхьа реально вай нохчий кегийчу наха шаьш ма-дарра хьагойтуш, кино йоккхуш ю бохуш переиграть дан ца гӀерта, чӀогӀа хаза играть дина а дара. Сюжет а чӀогӀа хаза а яра. На самом деле вай йолу актуальность яра иза. Вай и санна долу гӀуллакх тӀе а хӀоттаелча, и санна дӀадоьдуш ду вай гӀуллакх. Но хӀинца кхузахь со оцу нахана юкъахь балхахь ю со, молодёжь, вуьшта хӀокху къоман нах, царна балхахь ю со. Со ойла хилар сан и нах, сайн царна балхахь болуш бац, цаьрга кхайкха дог деара сан. ХӀунда аьлча цара соьга кест-кеста хӀитто и хеттарш дац, и хӀунда ю шу, и чӀир ю, и чӀир хӀунда ю шу, и дика ду, и нийса дац, бохуш, и хеттарш сайга до дела, сайн хуучу агӀор царна отвечать дан гӀерта со, но всё-таки суна хӀинца царна хеттачу агӀор, сайна хеттачу агӀор и ответ дала ца ло соьга хӀинца. Конечно, сайн семьяхь и санна долу гӀуллакх тӀе хӀоттаелла ю со, сан ваша чӀирехь вийна ву. Аса дешича иштта вийна ву. Цундела суна чӀогӀа близко ю и тема. Суна чӀогӀа хӀара кино яьккхина аьлча, хаза а хийтара суна и тема, и юй хиъча вообще чӀогӀа кхин а хаза хийтара суна. Но аса хӀинца хӀун боху аьлча, и прощение юй хӀинца, и къинтӀера валар дуй, иза только и бехке воцу дела къинтӀера валар хилар дацара. Иза цхьа жимма хьакхара тӀаккха а кхетар бац хьо аьлла хета суна. Кхетий хьо? ХӀинца и бехке волушшехь къинтӀера ваьллехьара, цунна цхьа адам, иза адам хилар бахьана долуш. Иза иштта, муха олу, Дела къинтӀера вер хилча вайна, вай къинтӀера довла деза аьлла, иштта цхьана оцу ракурсехь и хиллехьара, вообще дика хир дара аьлла хета суна. И аьлла аса, цундела араяьлла аса. Дала аьтто бойла шу, везан Дела. Цкъа йистхилла сан къамел доладале ала лаьа суна шуна, Дела реза хуьлда, со дукха жима йолуш дуьйна чӀогӀа, нохчийн маттахь муха эр ду, цхьа сан мечта яра сан нохчийн кинош яха лууш, уьш хилийта лууш, уьш хӀунда ца йогӀу аьлла хеташ, жималлехь, дуккхачара еш хир ю кинчкаш хьо «О верном друге», Зелимханни, Исмил Виков, дукха хаза вайн нохчийн хаза гӀиллакхаш, вайн нохчийн шира дийцарш, дуккха ма дай вай. Цундела уьш хӀунда ца гойту те, царах лаьцна хӀунда ца йоккху те кино олий хетара, но вай и бакъонаш яцара, аьттуш бацара. Тахана шуьй аьтто хиларал сов, аша эцу гӀуллакх бала а кхаьчча, цхьа дог лаш, цхьа ойланаш йина шайн, цхьана кхетта, цхьа тоба а кхоьллина, аша и гӀуллакх дарна шун Дела реза хуьлда, и кино тӀехь аша къахьегарна Дела реза хуьлда, аша дуккха къа а хьегна, аша дуккха болх бина, аша дуккха харжина. Кино чохь суна дика хеттарг хӀун дара хьуна аьлча, и актёрша шайн и роль ловзош, естественный бара уьш. Цхьа наигранный дацара цара дуьйцуш долу къамел, хӀинца керлехь йолу оьрсийн киношка хьаьжча, чӀогӀа наигранный хуьлу цара до къамел, хуьлу церан действеш хуьлу. ХӀокху кино чохь шадерг цхьа бакъ лелара уьш, тера бакъалла лелара, естественный дара шадерг, но суна ца тайнарг эр ду ас. ХӀинца и тӀаьххьара цуьнан и чекхйолуш цуьнан и хила йолу резюме эр ду, муха эр ду цуьнан и чаккхе яра. Иза и концовка, да, и концовка, и чаккхе цуьнан гайташ, и путь к этому был очень тяжёлый. Не то что долгий, очень тяжёлый. ХӀинца, если вы хотели показать криминальную сторону вайнех, вы достигли большого успеха. Дика гайтара иза. Там и подделка документов, там герз дохкар, цхьа лечкъан доцуш, паргӀат и герз дохкуш верг каро йиш хилар, шадерг иза. И дуккха и моменташ яра цигахь. Иза, и хӀума ша цхьа меллаца суна хӀума моьттара, хӀинца Европехь иштта ма дай вай, и ма дуьнен чохь цхьа вон цӀе йоккхуш. Вайн дийца дуккха а диканиг ма дай вай, вайх лаьцна. Аца тӀехьа, аца кино чохь суна моьттара, хӀинца хьажа хӀара нах вайна вон хеташ хилла, хӀорш-м ца хилла вайна ма хета, делахь ма чӀогӀа благородный, ма чӀогӀа гӀиллакх долуш, оьзда, порядочно хилла хӀорш аьлла хетар долуш иштта цхьа большего ожидалось. Но хӀара шу начало ю, я думаю, что тӀейогӀу хан Дала мукъалахь кхин а деккхий успехаш еш, аша кхин а дӀа болх бийр бу аьлла тешна ю со. И криминал ю иза, чуьра цхьа дукха хийтарх суна и вайн нахана цхьа иштта кхеран дан ма дарра хӀорш-м, кхаьрца-м гергарло лело ваьхьар вуй те аьлла хетар долуш, европейчун иштта хийтара суна иза. Иштта ю-кх сан мнение цу кинох. Иштта ца товш хӀума аьллехь, бехк ма билла. Делахь а и вай чӀирах лаьцна цхьа хаза дийцарш дуккха а ду вай, и гойтуш, и стаг витар гойтуш, дуккха а ду-кх вай и чӀирах лаьцна дийцарш, и стаг витар, цхьа чӀогӀа благородство гойтуш вайнехан. Цхьа и санна долу хӀумаш тоже можно принять во внимание. ТӀаккха тӀейогӀучу ханна, везан Дела, Дала аьтто бойла шу, вай нохчийн хаза гӀиллакхаш, хаза амалш, вай хилла йолу хьалхалера историш ю, царах лаьцна кинош иш яхийла лаьара-кх суна. Дала аьтто бойла шу. Аса цхьа хӀума эр ду, аша бина болу болх, цхьацца болчу критикаш буй, критикаш, любой хӀуманна критикаш хуьлуш бу, хьаъа хӀуъа аларха, муха аларха, аша бина болу болх инзаре чӀогӀа боккха болх бу, качество аьлча, на высшем уровне качество ю йина. Аша бина болу болх шу кхидӀа дальнейшем шу болх тӀехь Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежаршка, йижаршка. Суна ала лаьа хӀун ду, аша динарг тахана дика хӀума ду, хаза хӀума ду дац. Тахана дуккха чуьра вай наной, йижарий чуьра ара а бойла. Хьо цунах ала. Иштта цхьаьна хьажа ваха семьяца дац. Аша ма-аллара, кхуза кино хьажа ваха а дац. Даже семьяца хилча, шина ост хьажа ваха аьтту бац, укх чохь цхьа цара цхьа лар тӀехь ца гойту дац. Цундела дац, оцу мана а дика ду дуьххьал. Кинох лаьцна дийцича, кино цхьа вовшийн чӀираца долу хӀума, цхьа иштта хила долу хӀума дуьтур доцуш, доцуш а дац, и дуй цхьа иштта нахана а, вовшашна а, и самадаккха а дац, и хӀума дуй. Цхьа вовшашна дистхуьлучу хенахь а дац, цхьа къамел лардар хилийта а вайна юкъахь вовшийн дуй, хӀунда аьлча вайна юкъахь иштта вай нах а, вай муха ду, вай бусалба делахь а, вай нохчий ду. ТӀаккха нохчий хилча, вай честь юй, честь олуш долу хӀума дац, и хӀума вай чӀогӀа деза ду вай дац. Оцу хӀуманна тӀехула дац, тӀелаьцна а ду вай, вай динна а дац. Вовшийн цхьа хӀума галдаьлла иштта хӀума хилча дац, вовшийн кхетавар, стаг охьатаӀо ца гӀертар дац, шена хьалхара дац. И хӀума, хӀун олу цунах ала, вайн хьалха а, вайн юкъахь хила а дац, и хӀума дац. Цхьа стаг, цуьле цуьнга цуьнгара цхьа вон хӀума даьллехь, иштта и стаг кхетийча, и хаза кхетар ву дац. Оцуьнца аса дуьйцуш долу къамел аца догӀуш ду, и аша яьккхина йолу оцу кино тӀехь чӀогӀа хазахета суна дац. АлхьамдулиллахӀ дац, дика хӀума ду иза дац. ЧӀогӀа самукъадаьлла сан тахана дац. Со кхочуш ду кхузахь волу, хӀокху Венехь волу дац, Австрехь волу. ТӀаккха иштта самукъадолуш вай нохчий вовшахкхетта меттиг суна гина а яцара дац. ХӀун олу цунах ала, тӀаккха оцунна смысл, хӀун олу цунах, вовшийн и, хӀинца кхузахь ана, хӀинца хӀокху арахь болу нахаца а вай Ӏаш долу, хӀинца хӀокху аренца вай Ӏаш долу вай нахаца, вай цӀахь хӀума дац, мелла а ларлора вовшийн хӀума аларца, иза гӀиллакх а хӀума, оьздангалла воккханиг ларар, и хӀума дара, хӀокху арехь цхьа мелла а баккхийчарна хьалха. Иза телефонаш тӀехь, иза интернет тӀехь бераш хьалакхуьуш долу дела дац, аша тахана дина, укхунна тӀехь а царна смысл эца хӀума хир ду, стаг ларарца, вовшийн воккханиг ларарца, гӀиллакх хиларца дац. Иза шадолу хӀума, аса и хӀунда дуьйцу, дукха а дуьйцу, аса хӀинца дӀадерзадо аса къамел. Аса и хӀунда дуьйцу аьлча, и жима хӀуманна тӀе дӀадолой, оцу доккха хӀуманна тӀе долу иза дац. ТӀаккха вовшийн ларарий, вовшийн дезарий, вовшийн дашар, вовшийн накъосталла хилар доьху аса дац, массо а вай нохчашка дац, бусалба а долуш долу нохчашка дац, тӀаккха хӀара дийца даьхча дуккха а хир ду хӀара дац. ТӀаккха цундела дӀадерзор ду аса хӀара къамел, шуна а Дела реза хуьлда дац, Дала аьтто бойла. КхидӀа а дац, ошибкаш доцуш хӀума а дац, аша дуьххьал тахана йина а ю иза, цу тӀехь ошибкаш а хир ду. Но дуьххьалинехь а даже, валлахӀи, но суна иштта хаза кино цхьа дика газ дац, дикина хӀума газ суна дуккха а нер дац, дуьххьал йолушехь дикина аша дац. Дала тӀаьхье беркате йойла, кхидӀа а шуна цу тӀехь дац, АллахӀа ницкъ лойла дац. Оцу хӀуманна тӀехь цхьа жимма кхин а болх бан къахьега а дац. ДӀадерзор ду аса къамел. Ассаламу Ӏалайкум. Кинох лаьцна аьлла суна, я тоже с удовольствием сегодня пришла посмотреть фильм, как наши работают, как профессионально они могут. Про фильм могу сказать одно: превосходно. ЧӀогӀа дика хилла кино. Смысл был передан фильмом, то, что хотели показать, что сих мало аьлла дуй хӀуманна тӀехь, что от шума может быть большие последствия аьлла. Игра актёров супер, чӀогӀа дика ловзийнера, без этой фальши, как будто мы вместе переживали, сидели, прослезились даже чуток в начале. ЧӀогӀа дика ловзийнера, шу Дала аьтту бойла, везан Дела, шу кхидӀа дӀадаха аьтту хуьлда. С поддержкой нашей, Дала мукъ лахь, продвинетесь дальше. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, бусалба вежарий, йижарий. Тахана Венехь гулделла тхо, вай нохчийн къоман цхьа кино а яьккхина Бельгехь. Оцу кино лаьцна иштта чулацам цунах муха ду, хӀун ду, хӀун дац иштта. МаьӀна хазахетачунна муха хазахетта, муха иштта минус, плюс ду оцу кинош лаьцна. Амма ша маьӀна кино чулацам чӀогӀа хаза интересный бара. Таханлерчу дийнахь кху дуьнен чохь ца моьттучу агӀора, ца хетачу агӀор тӀе нислуш долуш положенеш ю уьш. Бусалба къомехь болу нохчашна, къаьсттина нохчашна юкъахь сихло яьлча, иштта цхьа чӀир йолуш, дов долуш, нислуш положенеш ю. Тахана иштта хӀуманна тӀе нисделча дуй, пример ю и сих ца луша, цунна бух хьажар, цунна тӀаьхьавалар, дуста, талла и хӀума дуй, сихло а ца еш, сагана, саг ца ве, сагана зулам ца дан. Цунна къаьсттина цкъа хьаьжжа, цкъа къаьста дина и хӀума, точно хӀума ца хиъча, цу сагана тӀе куьг ца дахьа. Масала, кхидолу хӀумаш цу юкъахь хаза гӀиллакхаш долу, оьздангалла долу хӀумаш, хьажа, дуста, Ӏама кегийчу нахана хьалаца дуй. Хаза маьӀна долуш, хаза чулацам болуш кино яра. Шен цхьацца тайпа а дийцича, минусаш хуьлу хӀора хӀуманна даьккхина дан. Иза Дала мукъ лахь дӀанисло кхин дукха белхалош, Дала мукъ лахь. Цхьа шен ошибкаш йоцуш, цхьа шен хӀума доцуш дац, цхьа шен тӀе ца тоьуш, цхьа шен цхьана агӀор тӀех ца кхуьуш, дисна хӀумаш ца воцуш ца хуьлу цхьа хӀума. ХӀокхара Дала иштта тӀаьхьа кхуьуш хаза тадеш, на ошибках учатся олуш ду хӀума. Цу тӀехь дуй хаза тахана, хӀора саго кхузахь шен чулацам, шена хеташ долу минус, шена хеташ долу плюс, шен оккха меттехь дац, иштта дика ца хета, хаза ца хета кхаьрга дӀа аьлча, кхана юханехьа шайн цхьа муьлхха а болх беш юха кино йоккхуш. Я муьлхха шайн цхьа агӀора, шайн болх кечам беш, шайна хьалаца а дагадаийта, хӀума хуьлу и цунах, Ӏамадан урок хуьлу цунах. Кхара Дала мукъ лахь, цу тӀехь болхаш беш бу, болх бийр болуш бу хӀара Дала мукъ лахь, гучу бажа. Дика яьккхина кино яра. АллахӀ реза хуьлда кхарна, оцу АллахӀ Дала ша кхарна, вайн массо а бусалба нохчашна, къомана Дала аьтту бойла иштта хаза кино йоккхуш, хаза шен дац болх беш, аса чулацамца дац, хаза организоваться деш, иштта программа, передача кхуллуш, АллахӀ Дала тӀаьхьа беркате йойла, АллахӀ Дала аьтту бойла. Хаза дика беркате дац, да, кхугу, нохчий гулбалар хаза меттиг хила кхуза. АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу алейкум. Всё. Цу кино аьлла лацалур дара суна оьрсийн маттахь сан йистхилча. Я нашла фильм очень интересным. В этом фильме отобразились все действительные моменты чеченцев, что касается, которые проживают в зарубежье и которые пребывают в Чеченской Республике. Мы отражаем эти моменты за счёт того, что мы переводим. И большое вам спасибо, что вы это всё вот так показали, эту действительность показали. Многие, наверное, с этим не согласятся, но я, в принципе, могу от себя подтвердить, что мне понравилось именно тот момент, когда ничего не было нарушено, что касается традиций. Вы следовали традициям, но вот это именно этот момент, когда у вас всё менялось на ходу, когда именно у тебя получалось не убивать, а прощать, или находить причину не убить. Вот это было действительно впечатляюще. Дела реза хуьлда, что ты себя в этом фильме так проявил, что вот этой беспощадности не было, вот это действительно не было вот этого кровопролития, что вы убивали только тогда, когда вы считали, что человек сам нарушил какие-то принципы чеченские или же законы те же. Я вас благодарю ещё за то, что не было вранья. Хорошо? Спасибо вам большое, Дела реза хуьлда. Отпустите прессу домой. Я не буду нажимать.